Bawi Khrih ah dawtmi u le nau hna, tutan kan nupi nih a kan timhpiakmi Matthai thawngṭha bia dal 24 caang 42 in 51 chungah a saupa caah 42 te lawng kha kan rel lai. Cucaah nan Bawipa a rat lai ni nan hngalh lo caah ralring tein um ko u timi tlangtar in nihin thazaang lakṭi le ruahṭi kan duh hna. August thla 27 ni paohpaoh hi kan nu bupi nih mithiang Monica puai sunglawi ngai a kan tuahpiak ni a si. Hi mithiang Monica hi kum 331 ah Mount Africa type Tagaste timi khuapi ah aa chuakmi a si. A ngakchiat lio tein biaknak lei a zuam ngaimi pakhat a rak si. I a van upat deuh tikah a nu le pa nih zumlotu Rom miphun pakhat a simi Patrias he ṭhitumnak an tuahter hna. Cun ṭhitumnak an tuah hnu in Bawipa nih thluachuah a pek i fapa pakhat an ngei. Cu fapa pakhat cu Augustine an timi a si i cu Augustine cu a van upa deuh tikah an nunnak ah sualnak phunzakip a tuahmi, sualnak a ciah pengmi misual taktak pakhat a rak si ve. Cun misual taktak a si na nih cun an nu lungthin kha a fater i lungrethei ngaiin a um peng, chungvak ngaiin a um peng. Asinain Bawipa Pathian sinah lungdong lo tein rawl thlacamnak he a tuah peng um pengmi mithiang pakhat a rak si bantuk tein lungdong lo tein Pathian sinah thla a camnak ruangah a vapa zong zum lotu sinak in a thi lai kum khat ah tipilnak a rak ing i Catholic Khrihfa pakhat a rak cang. Cu ve bantuk te cun mithiang Augustine zong cu a nu thlacamnak thawngin a nunnak a rak i thleng i mithiang kan nupipi chungah theology kan cawng liomi kan cawng cuahmah liomi mithiang Augustine pakhat theology a rak ṭialmi mithiang Augustine pakhat minthang taktak pakhat a rak si ve. Cucu zei ruangah a si ti si ahcun a nu thlacamnak thawngin a si ti nihin ah kan hmuh khawhmi a si. Nihin ah voikhat ah Baibal kan relmi chungah First Korin dal khat cang khat in cang kua chungah zeidah kan hmuh ti si ahcun nannih cu Pathian mi thiang si awk kawhmi nan si ee kan ti. Cun a vun peh rihmi cu zeitin a vun peh ti kan Bawipa Jesuh Khrih min thla a cammi paoh cu khuazei ka i a ummi an si hmanh ah Pathian ta an si ee a ti. Khuazei ka i kan um i khuazei ka in thla kan cam hmanh ah Pathian nih cu a kan thei i cu kan thlacamnak aw cu a van thei tikah a mithiang si aw a kan kauh nak a kan au hnawhchannak cu a rak tling. Hi nihin ah dawtmi u le nau hna, mithiang Monica nunnak ah siseh, mithiang Augustine nunnak ah siseh, nang le kei kan hmuh khawhmi a si. Cun mithiang Monica cu fara pakhat nih a rak timi cu zeitin? Mitthli he rawl ul thla a cammi fale cu zeitik hmanh ah an rawk thai, thai bal lo ee a ti. Dawtmi u le nau hna, nihin ah nang le kei chungkhar ah kan fale caah kan vapa caah an nunnak an i thleng ding caah mitthli he nu caah nu nih chungkhar nu nih Pathian siah thla kan cam bal maw? Kha nang le kei kan nunnak ah i check u si. Ninah mithiang Monica an nunnak hi cawnawt tlak tampi chungkhar nunnak nih kan hmuh khawhmi kan i lak dingmi tampi a um. A voi nihin thawngṭha bia kan relmi chung zeidah kan hmu ti sa timcia te ralring tein um u. Nan Bawipa Jesuh Khrist rat lai na ni le caan nan hngal lo caah kan ti. Tawni u le nau hna, Zeiruangah dah Pa Pathian nih kan Bawipa Jesuh kha rat ṭhan lai nak ni le caan hi a thuh i a thli tein a chiah? Zeiruangah dah a kan hngalhter lo ti si ahcun nifa kan nunnak ah daithlang loin timhcia tein kan thlarau nunnak caah um hna seh ti hi a kan duh caah a si. Thlarau khamnak hmu hna seh ti hi a kan duh caah a si. Lenglei ṭamnak, lenglei timhtuahnak hi kan Bawipa Pathian nih a duh lomi si. Chunglei thlarau nunnak amah he pehtlai in um peng i amah duhning te um i amah he ton khawhnak dingah um le nun hi kan Bawipa Pathian nih a kan duh mi a si caah a si. Cuan mifir bantuk in a ra lai. Ruah lo pe in inn ngeitu nih mifir rat lai kha a hngal lo caah kan ti. Nang le kei kan Bawipa Jesuh Khrih a rat lai la ni le caan kan hngal lo caah hin kan thlarau nunnak ca timhcia te um si. Zeiruang dah timhcia te le ralring te kan um lai? Thaizing kan nunnak kong ah kan hngal lo caah a si. Khamnak hmuh can cu nihin ni a si caah a si. Kan vawlei pi zong hi ni nikhat a rawk hrimhrim lai ding mi a si caah timhcia tein kan um ding mi a si. Cun minung kan nunnak zong hi caan tawi te lawnglawng a si caah nihin dawtmi u le nau hna timhcia tein kan um ding mi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a rat ṭhan lai na ni le caan nihin thawngṭha bia chungah kan thei bantuk tein kan hngal lo caah mirum pa bantuk in thi hnu ngaihchih loin kan nun chungah kan sual kan palnak vialte ca i ngaihchih in amah ton khawh ding ah a fimmi nganu pa nga bantuk tein kan thlarau nunnak caah hin timhcia te le amah he rawl i hrawm khawhnak ding ah timh ralring tein a nungmi Pathian fanu fapa kan sinak ding ah Hakha Service RVA a ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih thar in thluachuah za in pe ko hna seh. Amen.